partout, le sol se fend, et par les fissures, la lumière pénètre jusqu'au Tartare, effrayant le roi des enfers et son épouse. Les mers se resserrent, et ce qui naguère était immensité liquide devient une plaine de sable sec. Les poissons gagnent les abysses, et les dauphins ondoyants n'osent pas bondir dans les airs comme auparavant au-dessus des vagues. Des cadavres de phoques flottent sur le dos à la surface de l'eau. On raconte aussi que Doris et ses filles se cachèrent dans des gouffres devenus tièdes. Cependant, la terre nourricière qui se trouvait entourée d'eau, la terre aride, présenta jusqu'au cou son visage accablé, posa une main sur son front et, dans un grand tressaillement qui ébranla toute chose, s'affaissa quelque peu au-dessous de son niveau normal, puis de sa voix sacrée parla en ces termes. Si telle est ta volonté, et si je l'ai méritée, pourquoi ta foudre tarde-t-elle, ô Dieu suprême? Si je dois périr par la violence du feu, que ce soit au moins par tes feux, et laisse-moi dans ce désastre la consolation de t'en savoir l'auteur. J'ai peine à faire même passer dans ma gorge ces paroles. L'air enflammé lui coupait la respiration. Vois ma chevelure brûlée. Vois cet amas de cendres dans mes yeux et sur mon visage. Est-ce là le fruit, est-ce là la récompense que je reçois de toi pour ma fertilité et mes services? Pour souffrir les blessures de la charrue recourbée et du hoyau? Pour subir l'effort de la culture toute l'année? Pour fournir au bétail des feuillages et douce nourriture, des céréales pour les humains et même de l'encens pour vous? Admettons pourtant que j'ai mérité de périr. Qu'en est-il des eaux? Qu'en est-il de ton frère? Pourquoi les mers qu'il reçut en partage décroissent-elles jusqu'à se retirer si loin des airs? Si ni moi ni ton frère n'avons assez d'influence pour te toucher, prends du moins pitié de ton ciel. Regarde les deux pôles, ils fument l'un et l'autre. Et si le feu les endommage, vos palais s'écrouleront. Vois, Atlas lui-même est à bout de force. Il a peine à supporter sur ses épaules le monde incandescent. Si les mers, si la terre, si la royale demeure du ciel périssent, nous retombons dans la confusion de l'antique chaos. Soustraits aux flammes ce qui peut encore subsister, et veille à sauver l'univers.